Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke siza ke nendaba ephuma phaa ke ku-sporting director eqalele Kaizer Chiefs ke uKaizer Junior Motaung ehlomla ke malunga ne-draw ye-CAF Confederation Cup kuma-group stages njengoba niyazi okubana ke seyithe yaphuma. Uyibekile ke into ethi phaa uKaizer Junior Motaung le draw le ibonakala njengoba ke iKaizer Chiefs ngathi yawuphindisa irevenge phaa, ngoba uthi ke zonke eza teams phaa zinamatyala neKaizer Chiefs sayikolota iKaizer Chiefs. Washelanda umlando ke phaya ke ngo-1993 iKaizer Chiefs bethwa phaa leqela leZamalek. Ndiyayazi ke lo match le futhi ndiyayikhumbula kakhulu. iKaizer Chiefs bethwa iZamalek andiphazami yayi-semi-final bandiphazami kakuhle, kodwa ke yayibethwa phaa iZamalek iKaizer Chiefs. Nandilungisa ke nina nisayikhumbulayo ngoba nam ndiyayikhumbula kodwa kwakukudala, kodwa ke ndiyayikhumbula lo match leyo ka-1993 Kaizer Chiefs idlala phaa neZamalek. Uyibalulile ke phaa uKaizer Junior Motaung ngaloo nto uthi ke basafuna uphindisa loo revenge ke bengamakhosi. Isabakolota ke iZamalek. Uthi ke into ethetha ukuthi ke laa midlalo yonke kulaa group D weKaizer Chiefs ke inesikweleti seKaizer Chiefs, ngoba uthi ke nelaa qela lapha eZambia iZesco United nalo lake layibetha iKaizer Chiefs ngo-5-2 xa ibalula phaa uKaizer Junior Motaung. Uthi ke eweke nalo elaqela eliyake leyikolota iKaizer Chiefs ke iKaizer Chiefs afuna uphindisa phaa irevenge. Uthi ke laa group leyana ke izoba igroup ke enzima kakhulu, mhlawumbi ke ngebesithi abanye group of death xa beyibiza, ngoba ke ziqine zonke ezaziphaa ke kulaa group. Kodwa okubalulekileyo ke uthi uKaizer Junior Motaung iKaizer Chiefs izawulwela uqhawe kunobathana phaa, ngoba nayo ngoku iyento yokubana ke iyophindisa isixhiba phaa kwiZamalek napha kulaa qela ke laphaya eZambia. Watsho ke sitsho ke phaa uKaizer Junior Motaung sithi ke iKaizer Chiefs kayizumana ngxaki iza kuba ndwendwela futhi ke ngomdla omkhulu. Futhi abafana abadala ke beKaizer Chiefs ke bazokwenza sure into yokubana ke bayazimisela kule midlalo ke ye-CAF Confederation Cup. Na ukhumbula ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs yayike yothusa abantu ke isaqeqeshwa phaa nguGavin Hunt ngesikhathi seCovid. Yahamba phaa kwi-Champions League ofika kufinal ke yabethwa ke Al Ahly phaa Egypt. Abantu abaninzi ke lapho ke babengayilindelanga into yokubana ke Kaizer Chiefs ke ingawufika kufinal. Nikhumbule ke into yokubana ke Kaizer Chiefs siya kufinal nje phaa kulaa CAF yayinganalungelo kusayina players. uGavin Hunt wedlala neentwana ezincinci zeKaizer Chiefs ezazigqiba promotwa. Xa ndibala kubo konkosi ndiphile ngcobo, ndibala uDuba, ndibala oMashiyane kubo, ndibala olantuza oSamkelo, ndibala olantuza noRhadebe, osabelo Rhadebe. Zinintsi iziplayers ezincinci ke ezisebenzisa phaa uGavin Hunt encedisana ke neeplayers ene-experience eKaizer Chiefs koKhune kunye noMatoho noKokotapia noNikovic. Wayencedisana nezo players kona isquad sikaGavin Hunt sasisibi kakhulu ngoba zangakwazi kusayina players. Kaizer Chiefs ke yayibhenishiwe phaa nguFIFA, kodwa ke phantsi kwezo meko zinjalo yakwazi Kaizer Chiefs ke uyofikelela kufinal phaa kwi-CAF Champions League abaphulaphula. Loo nto iyakuxela into yokubana ke xa iKaizer Chiefs ngoku inesquad esiqine kanje awulindela into yokubana ingadlula kwezi group stages ngenzi bemangalisi uyofika naphaa kwifinal. Ilindeleke loo nto umphulaphula, ngoba ke enyanisweni esi squad naso ngoku noko siluqelimba akusafani nakuqala. Nani ke baphulaphula ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.